Bisa nah. Gila kan? Bisa kata tahu tadi. Kemarin kan aku pengen beli dia penting-penting. Enggak. Mau saya? Hah? Enggak usah. Tidak usah. Kamu sudah mau kasih? Skripsi. Dulu lah. Pasang nih. Dari sana kurang. Enggak usah di orang mana. Juli. Juli. Ya, belum mandi. Mau. Skripsi. Oh, pakai lagi. Berarti itu belum mandi skripsinya. Bismillah pokok. Nah. Yuk. Nanti nih ya, bisa. Masih video kan? Bisa nih. Kebanyakan tuh. Yang ini.